sme mali aj rok predtým veľmi silný matchup, ale vypadli sme vtedy na majstrovi na Pardubiciach, kde ale sme dali z celého toho play-off im najviac gólov a dokonca sme vyhrali prvý zápas u nich a to nás možno tak trošku voľako ukolísalo a nezvládli sme vtedy to štvrťfinále s Pardubkami a ja si myslím, že práve to bol taký hnací motiv, to poučenie do tej majstrovskej sezóny, kde sme potom tieto všetky ťažké psychické natlaky, či to bolo už aj z neúplne priaznivo vyvíjajúci sa stretnutím s Litvinovom a potom predovšetkým tá Slavia Praha, keď sme prehrali na zápase 3-1 a v zápase 3-1, tak vtedy ukázal to mužstvo ozaj tú silnú psychickú pripravenosť a to, že si ten titul naozaj zaslúži. Třineckého týmu Tipsport Extraligy v sezóně 2010-2011. Trošičku nás mrazilo to vědomí, že po prezidentském poháru se vlastně zatím nikomu nepodařilo získat titul, ale ten manšaft měl opravdu nebývalou sílu. Mezi ty nejzajímavější okamžiky playoff patřilo určitě utkání se Slavií a zejména bitka Venci Varadí s Vašíčkem, která do dneška někteří říkají opravdu otočila celý ten koloběh dějin v tom ročníku Extraligy. Je to tak? Ano, Václav Varaďa a... Venca projevil obrovský charakter a vlastně tu bitku vyhrál a ukázal, že nejsme jenom technický tým, ale i prostě, že jsme bojovníci a ty série nebyly vůbec jednoduché. Mužstva, které hráli proti nám tu roli toho favorita vůbec neusnadnili a my jsme opravdu to museli poctivě odřít a museli jsme si to vyhrát sami. V té finálové sérii jsme začali opravdu velmi dobře a vyhráli jsme oba dva zápasy doma. Vyhráli jsme i třetí zápas ve Vítkovicích docela přesvědčivě. No a i v tom čtvrtém zápase jsme je měli na lopatkách až do času 59-15. Za Peterek minul prázdnou bránu a v zápěti jsme inkasovali gól od Klimka z protiútoku a celý ten náš sen byl ohrožený. Vtedy urobil jeden z nášho blízkeho okolia malú chybu, pretože ja som mal samozrejme pripravené na oslavu víťazné doutníky a takisto aj šampanské a on už bežal na parkovisko to doniesť a ukázalo sa, že to bolo predčasné teda. Myslím si, že v ten moment se hrál neskutečnou roli potom Radek Bonk jako kapitán týmu, když byla taková trošku skleslá nálada, tak vlastně hned od rána ten zápas doma nastartoval, že to bude ten nejkrásnější zápas tady v Třinci a to skončí jednoznačně vítězstvím a získání titulu. To už bol taký euforický stav v podstate, kde áno, je na to veľmi príjemné spomínať, ale myslím si, že niečo podobné musia pociťovať, ja neviem, takú tú eufóriu, skutočne ako také, až som sa vznášal ako v oblakoch, ako vtedy, o tej radosti. Byl to pocit využitý šance, protože taková šance se neskytne třeba jednou za trenérskou kariéru a třeba jednou za historii celého klubu, takže bylo to něco neskutečného. Páčilo sa mi, že tá ľadová plocha bola v podstate behom chvíle potom úplne zahrnutá fanúšikmi. V kabine tak samozrejme klasicky tam striekalo šampanské, zapalovali sa tie doutníky, ktoré boli majstrovské. Opravdu to byl celý tým, který bojoval za čest a slávu Verku. Je to predovšetkým hrdosť, že sme to dokázali v takom malom meste. Sme boli prvé mesto, ktoré ani nie je okresné, ktoré dokázalo získať titul majstra Českej republiky. Hrdosť a radosť z práce.